Kablaawan da kayo manen, kakabsat. Da kami nga Daughters of St. Paul iti siyudad ti Tugigaraw City. Umay kayon, takaduan da kami manen, nga mga ninaw tinasantuan nga sa Utiapo, nga naglaon iti Ebanghelyo nga insurat ni San Lucas. Kapitulo 22, versikulo 23 agingat 21. Ti tema ket ti pangarig maipapantibak ng amaag. Ti maibasa. Adda maysa a lalaki anna italaong sadyay maestro kinunana ken Jesus. Ibagaman iti kabsat ko a lalaki a bingayen na ti sanikwa at tinawid mi iti daydi amami. Gayem insungbat ni Jesus. Si asino ayati nang tedkanyak iti kalintegan nga mangedeng wenno mangbingay iti tawid yu nga kabsat. Intuloy na akinuna kadakwada amin. Kitain nyo kat agannad kay iti amin akita ti kinaagom. Tatipudno abiyag ti tao saan ang maibatay iti sanikwa. Uray no kasano ti kinabaknang na. Sinarita na kadakwada daytoy a pangarig. At daidibaknang anawadwad ti apit na. Kinunana iti bagina anya nga tati aramidak. Awan umanay nga pangipumpunak iti apit ko. Amukon, daytoy iti aramidak. Rakrakak to dagiti sarusar ko, kat mangbangunak to kadagiti dakdakkal a pangipumpunan iti apit ko kan daduma asanikwak. Kat kunak to iti bagik, nagasat kan bagi, taadda amin na masapul mo iti adu atawen. Aginanaka, mangan ka, uminom ka, kat agragsak ka. Ngem kinunati Diyos kenkwana, maag. Itamatla arabi matay ka. Kat amin dagitoy nga urnong mo si asin nun tuti agtagikwa. Kat inggibos ni Jesus, kastanto ti pagbanagan dagiti agurnong iti aduasan ikwa na agpaay kadakwada ngem na panglawda iti imatang ti Diyos. Ti sa Utiapo, agyaman kamken ka o Apo mi nga Heso Kristo. Pampanunot. Dagiti sanikwa tayo nga material kakabsat. Kat bendisyon nga nagapu ti Apo. Inted na kada tayo saan laeng para ti pagimbagan tayo ken para kada tayo nga agmaymaysa. Nudikat para met kadagiti kaaduan nga rumbeng nga maibingayan tayo iti grasya nga naawat tayo ken Apo. Ibingayan tayo met dagiti gagayem, kakabsat, ken kaaruba tayo. Madlawyo kadi nga numaminsan at dadakdakkal nga problema gaputi kinabak ng tayo. Problema may ipapan kadagiti aduunay nga sanikwa nga imparabor ti Apo kadatayo. Daytoy nga problema ket ti problema ditoy uneg ti puso tayo. Di tay makontrol tinalabas nga panagayat tayo ti dagitoy nga sanikwa. We are very much attached to our material riches.
mailadawan daytoy nga ugali ijay maikadwa nga naibasa iti liturhiya nga insurat ni San Pablo kadagiti taga Colosa. Kapitulo 3, versikulo 5, nga kinunana, ti kinaagom wenno kaimbubukudan kat maysa akita ti panagrukbab iti didyosen. Kaya nangasawin, ikam importansya dagiti na indagaan nga tarigagay. Kat malipatamon nga araman ti Apo nga isut nang ted kadagita nga tarigagay ken parabor. Manen, iti kastoy nga ugali, ipakitam nga nadagdagsen ti talek mo kadagitoy nga material nga sanikwa, ngem ti talek mo ken Apo nga isut naggapuan ti rangay mo. Di tao nagtipusom, nagbalin nga kakumpetensya ti Apo dagiti material ken naindagaan nga tarigagay nga inted naking ka. Kakabsat, agbalin tayo nga nasirim no ammo tayo nga bigbigan na tirupa ti amin nga kinabaknang kat ubaw nga arapaap. Panunutin tayo nga ti kinabaknang kat maysa a parabor nga naited kada tayo tapno maibingayan tayo met. Dagiti kakabsat tayo nga agbibiyag dito'y rabaw ti daga. We need to share our blessings to others. No arami din tayo ti kastoy, intay matumpal ti bilin ni Jesus nga Apo tayo, idi kinunana, ayaten nyo ti kapadayo, kas iti panagayat ko kada kayo. No umannugot tayo, dito'y abilin, maiwanwan tayo iti dalan, na agturong iti biyag, na agnanayon. Kahit kumararag tayo, Apo, ipalagipyo ka di dito'y panunot ken puso mi, nga da kami kat may salaan nga mga aywan kadagiti material nga paraboryo nga imburay nyo kada kami dito'y rabaw titaga. Surwan na kamkuma nga mangusar iti kadagitoy nga parabor. Tapno makipasat kami mat iti plano yu nga mangisalakan iti intero nga lubong. Dawatan mi da ito'y babaen matlaang itinagan ni Jesus nga kabsat mi. Amen. May samanen nga nalawag nga adal tiintay ng ngagan, may ipapan kadagiti adu nga parabor ti Apo nga ititid na nga si aayat kadatayo. Katrumbang nga intay panunutan nga ibingayan tayo dagiti kakabsat tayo. Ni Sister Carmela Braganza, daytoy nga agpaspasalamat ti panangkuyog yu kanyak nga nangited dayaw ti sao ti Apo itang Domingo dito'y programa tayo nga Gospel Power. Diyos ti agnina kada kay amin. Alikubkuben na kayo kumati Apo tapno agnanayon nga salaknib asi kan ayat ti iburay na dita uneg ti pamilyayo. Kastangaruden! Kastangaruden!